Si esa es la buena noticia, me quiero matar. Claro, bueno, pero se encontraron... Es culpa suya, María, por favor. Son 40 no narcotraficantes adentro que espero que se queden adentro, porque entran por un lado y salen por el otro, querida. Eso me pasa, que me pongo loca. No se ponga loca, que ya sí, estamos, doctor, me pongo loca. Mire, ¿sabe qué voy a hacer? ¿Sabe qué voy a hacer? Me voy a tomar un cafecito con usted. Vamos a brindar. Vamos a celebrar por la vida, que estamos vivos. Llegamos acá vivos al canal, buen doctor. Buen lunes. Buena semana. Gorda, este es nuestro momento para compartir un rico café Marolio, relajados y hablando los temas que nos interesan. El café instantáneo Marolio es ideal para saborear a cualquier hora. Vienen 3 presentaciones, 50, 100 y 170 gramos. Y este último viene con yapa, gorda, porque trae 30 gramos más. Próbalo, te va a encantar. Marolio, siempre dándole sabor a tu pita. Bueno, doctor. Muy bien. Feliz semana, ¿Qué me va a contar, Bueno, doctor? hoy vamos a hablar del bruxismo. ¡Ah! Mire, déjele la copa de... Me veo atragantar. Vamos a ver las plaquitas, pero el bruxismo es una enfermedad mucho más frecuente de lo que la gente piensa. Acá vemos las causas del bruxismo. Yo tengo, doctor, bruxismo. Todos tenemos, yo también. Mire, el 12% de la población tiene bruxismo. Mire las causas. Las primeras, estrés, ansiedad y problemas en los hábitos del sueño. En esta vida que vivimos habitualmente todos los días en el occidente, en este sistema que nos ofrece y que nos propone consumir, vivir, correr de un lado a otro, de más plata, la verdad que estrés, ansiedad y problemas en hábitos del sueño debemos tener mucho más del 12%. Pero hace 5.000 años. Mire, los dientes parecen los míos. Gracias, aparte, el que hizo el dibujito. Alcohol. Mire, alcohol, otra causa importante de bruxismo. Yo no tomo alcohol. Bueno, no sé, usted doctor. no toma, no sé si no toma, pero el alcohol tomo es una... Bueno, ya empezamos no, un pero poquito. tomo un poquitito así porque me pongo, ya les conté. Empezamos un poquito y si investigo un poquito más, terminamos con 2 litros por día. Es así. No, le digo que pasa eso. No, doctor. La clave que pasa eso es un tema, un clásico de la medicina. Uno le pregunta a una persona que está internada por cirrosis, por alcoholismo crónico, y dice, ¿cuánto toma por día? Y un vasito, y a los 10 minutos le diciendo 6 litros por día. No, doctor, yo no tengo cultura alcohólica. Bueno, no importa. En la cara se lo digo. Usted no se preocupe. El otro problema es el tabaquismo, que usted no fuma, así que quédese tranquila. Y mire, el acoso escolar. Hay un trabajo en Brasil, últimamente salió hace menos de un año, que se demostró que el 65% de los chicos con acoso, que sufrían acoso escolar, algún tipo de acoso sexual, acoso bullying o algún tipo de acoso sexual, tenían bruxismo, en comparación de un 17% de los que no habían sufrido nada. Un dato importante para los padres y madres para ver en sus chicos el tema del bruxismo. ¿Cuáles son los signos y síntomas del bruxismo? Mire, acá vemos en la placa dolor de oídos, a lo mejor una persona dice, tengo dolor de oídos y no sé por qué es, y es justamente el rechinar. El bruxismo es cuando uno duerme y rechina los dientes, mueve los dientes o aprieta fuertemente los dientes. Eso produce dolores musculares, dolor de cabeza, dolores musculares cervicales, faciales, acá en la mandíbula, en esta articulación, que es la temporomaxilar. Si usted aprieta, duele. Claro, duele siempre por el bruxismo. Pero el bruxismo tiene que ver con la ansiedad. Acuérdese. ¿Usted me ve ansioso, doctor? Un poquito. ¿Le parece que estoy ansiosa? ¿Me ve alterada y nerviosa? Vamos a la próxima. ¿Le parece? No, yo la veo, muestre, doctor, muestre. La veo muy bien, quédese tranquila que la veo muy bien. Mire, hipersensibilidad odontológica, otro signo y síntoma muy común, que la gente con frío, con calor, le duelen los dientes. Dolores mandibulares, como dijimos recién, acá, al costado y abajo de las orejas, que la gente dice, me duele acá y no sé qué me... Estamos hechos pelota, doctor. ¿Y sabe qué pasa? Que es un sistema de vida muy jorobado. La verdad que el cambio de hábito de vida es fundamental. Lesiones dentarias. Las lesiones dentarias, por eso muchas veces lo diagnostican los odontólogos. Sí, yo una vez me gasté el colmillo me lo tuvieron que... Mi doctora, le mando un beso a mi doctora Gabriela Iglesias. Vamos a ver casi una foto suya. No sé, no quiero ser brusco con la foto que vamos a ver la foto. Si son mis cachos de dientes, yo tengo dientes importantes. Vamos a ver la foto que dijimos con la productora. Bueno, esta es la placa de relajación que se pone. Yo también uso a la noche para dormir. No es muy sexy. Vamos a decir seriamente. La verdad que no es muy sexy dormir con eso, con alguien al lado. Es feo, digamos, pero hay que usarlo. Pero hay que usarlo, doctor. Hay que usarlo porque mire cómo puede terminar con los dientes. Uy, no. Con lesiones graves. Si a mí se me gastan así, puede terminar con lesiones graves, anular la sonrisa. Usted que tiene una sonrisa tan linda. Mire con esa sonrisa. Mire cómo termina. Mostremos la otra. Mire esa placa. La diferencia, una boca con bruxismo y una boca sin bruxismo. Bueno, yo le cuento que acá, a mí porque no se me juntan, veo que lo estoy comiendo torcido. Un poquitito torcido. Pero se me había gastado este colmillo, me lo tuvo que hacer Gabriela
Bueno, lo fundamental para el bruxismo, otra enfermedad del ritmo de vida que tenemos en esta sociedad consumista, esta sociedad que tenemos. Tenemos que irnos a vivir al campo. Y hay que irse a vivir a un lugar más tranquilo. A Córdoba, a Villa Yardino, les mando un beso a toda la gente de Villa Yardino. Empezar un cambio de vida inmediatamente porque, bueno, es bien psicosomática, es una enfermedad bien psicosomática que se la aborda de distintas disciplinas, no solo la medicina habitual, también el yoga sirve, la medicina ayurveda también tiene una interpretación del bruxismo mucho más energético. Esta es una cara de una persona estresada que va de un laburo a otro, que le echaron del laburo, que se peleó con el jefe. No es de alguien que hace yoga y respira o está cosechando en la granja. ¿Entiendes? Este es el símbolo. Mira, ay, por favor. es terrible. Es terrible. Bueno, dejamos acá. Esa última foto no se lavaban mucho los dientes, ¿eh? Bueno, vamos a hacer. Tenía placa, feito. Sí. Bueno, doctor. Bueno, gracias, doctor. Querido. Bueno, gracias, doctor. Le mando un beso, gracias.